Selalu digadang-gadang dirinya dekat dengan Ariel Noah, namun ternyata kini PCL buka suara. PCL menyebutkan dirinya lebih nyaman dengan Reza Rahadian, bahkan tak hanya PCL. Sang anak sematawayang Noah pun lebih dekat dengan Reza Rahadian ketimbang Ariel dalam berbagai hal. PCL menyebutkan dirinya dijodoh-jodoh dengan Ariel Noah hanya bersahabat, tak ada hubungan lain. Kalau misalnya ada kedekatan dengan Reza Rahadian, PCL menyebutkan dirinya tak tahu namun lebih nyaman dengan Reza Rahadian. Aku hari ini bersama dia lagi. Yo yo. Gila hype beast banget kayaknya nih. Sepatunya aja kurang. Sepatunya ya, yang hype beast gitu dong, Za. Ini karena lagi meriang. Ya benar-benar. Kacian. Reza Rahadian tak hanya dekat dengan BCL, melainkan dekat juga dengan almarhum Azra. Bahkan BCL menyebutkan persahabatan ketiganya memang dekat. Selalu Reza Rahadian selalu mendampingi BCL, selalu ada setiap BCL butuh. Bahkan BCL menyebutkan kalau masalah kenyamanan bukan ada di Ariel, melainkan di Reza Rahadian. Terlihat beberapa kali Reza Rahadian setia selalu menemani BCL. BCL yang belum menentukan kedepannya dirinya mendapatkan jodoh atau tidak hanya berserah kepada Tuhan, namun BCL menyebutkan tak mencari. Kali ini kedekatan Bunga Citra Lestari dengan Reza Rahadian dikomentari banyak netizen, disebutkan cocok, bahkan didoakan berjodoh. Reza Rahadian pun hanya tersenyum dan meminta doanya tak akan membantah apapun kata Allah. Bunga Citra Lestari yang sering dijodoh-jodoh dengan Ariel Noah karena sering berkolaborasi lagu. Bahkan keduanya memang sama-sama single, namun BCL menyebutkan kedekatannya dengan Ariel Noah hanya bersahabat, hanya untuk lagu. Tak peduli dengan semua komentar netizen, Bunga Citra Lestari dengan Ariel Noah yang buat baper netizen bahkan dijodohkan kalau keduanya memang cocok, Ariel Noah dengan BCL hanya tersenyum. Tak membantah karena keduanya bersahabat, tak ingin merusak persahabatan hanya karena hubungan rahasia. Hey Kepalans, click here to subscribe, click here for our most popular video, and click here for something just for you.